Diolch yn newyddio. Diolch yn y ti unwaith eto am y fraint y cael dod i'r di ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa idd ofal di ac yn gweddio bydd difrifoldeb y sefyllfa a thragwyddoldeb sydd yn ein gwynebu ni yn dod trostom ac y bydd dy air di yn cyrraedd celonau, y rhai sydd yn troi a bydde di yn gweithio arnynt ac o ddew y rhai sydd yn gwrando a bydde di yn agor eu clistiau yn clywed y geiriau yn allanol a byddant yn cael clywed y geiriau yn eu hyneidiau. Tyrd gweithio yn ein plith i ni'n gofyn hyn o trwy enw cuddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch chi ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddi-si. 169 gen i sefyll i'w chanu. Ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd-gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Mawrth 17. Bydd yn hoedfa nesaf Pnawn Sul ym 3:30. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gwni ganu tra'r ein heistedd am rhif 486 o Iesu Mawr rho Danian Bir. 486.
Byddai'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 14. Salm 14. Yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon nid oes un Duw, ymlygrasant, ffieddwaith a wnaethant, nid oes a wneil ddaioni. Yr arglwydd a edrychodd i ac i rwystro sancteiddrwydd i lywodraethu ar y ddaear, ac o ddiw mae'n ymddangos fel ei fod yn llwyddo. Ond i ni yn gwybod yr holl ymddangosiad, mae nid gwir yw hyn, i ni'n gwybod y fod ti yn rheoli pob dim ac fod y cyfan yn dy ddwylo di. Ac felly o ddiw gydag un gair, un gorchymyn o'th enau di, yr wyt ti yn gallu gyrru yr un drwg i ffwrdd. Ac felly ni'n gweddio ar ei ti yrru yr un drwg i ffwrdd o'r lle yma ac o'n gwlad ni unwaith eto. Byddwn ni yn gweld ei gefn ac byddwn ni yn cael gweld y ffordd yr wyt ti yn gweithio yn rymus yn ein plith ni. A byddai di yn gweithio trwy dy ras anorchfygol. O Dduw, ni yn gweddio ar ei ti wneud y pethau hyn, ar ei ti i ddychwelyd i'r wlad hon, gwlad sydd wedi elwa ac wedi ei bendithio cymaint dros ganrifoedd, ac eto Dduw, cymaint o flynyddoedd wedi mynd bellach, lle mae dy blant hyd yn oed, y rhai sydd yn honni eu bod nhw yn dy ddilyn di, wedi troi cefn yn llwyr ar dy air di. Ac felly o Dduw, edrych arno ni yn dy drigaredd, a tyr di'n plith i ni'n gweddio am ein hoedfa ni yma, i ni'n cyffesu unwaith eto ein gwendid ac ein methiant cyson, i wneud yr hyn i ni yn dymuno i wneud yn iawn yn dy olwg di. Ac felly mae rhaid i ni cael y nerth o ddifri ac yn gofyn i ti nerthu ni yn ein haddoliad wrth i ni ganu o Dduw. I ni methu hyd yn oed canu mewn ffordd sydd yn ddyrchafu di yn iawn. O Dduw, mae meddyliau ni yn aml yn crwydro ac yn llawn hunan. Ni yn gweddio ar ei ti i wneud ein canu ni yn ysbrydol ac yn dwy'n clod i'th enw di. Ein darllen o'th air di, ein gweddio ni o Dduw mor aml i ni yn ceisio dwy'n dy ogoniant i ffwrdd. Madde ni o Dduw am ein rhagryth ac yn gofyn i ti nawr i'n helpu ni yn yr oedfa hon i ddyrchafu un enw, goriwch pob enw arall ac mae enw yr arglwydd Iesu Grist fydd honno. Felly o Dduw, tywalt ysbryd arnom a tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu rhif 188. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer, mwy na'r byd. 188 gen i sefyll i'w chanu.
Ddaw i'n testyn o'r lyfr y Salmau, Salm 14 ar adnod gyntaf. Yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un Duw, ymlygrasant, ffieddwaith a wnaethant, nid oes a wneil ddaioni. Neu byddwch chi'n gallu roi'r gair ffŵl mewn fyna, y ffŵl a ddywedodd yn ei galon. Yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un Duw. Yr hyn sydd yn wir o bob adnod, petai chi'n darllen yr ysgrythur drwyddi heddiw, petai hynny'n bosib, byddwch chi'n dod ar ôl adnod, penod ar ôl penod, llyfr ar ôl llyfr, sydd â disgrifiad o gyflwr y byd yn ei fanylder. Byddai hynny yn ei fanylder. Does dim angen mynd ymhellach, does dim angen chwilota'r byd i gyd am ryw lyfr, ryw athroniaethau gwahanol, ryw grefyddau sydd yn dweud wrthoch chi am gyflwr dyn a'r byd i ni ynddi. Mae gair Duw yn rhoi disgrifiad gwbl fanwl, disgrifiad perffaith o gymdeithas ac hanes ein cymdeithas. Mae'n rhoi rheswm am y cyflwr y manylder yn anhygol ar y degau. I ddweud y gwir, mae'n dangos y rhyfeddod y Beibl pan mae'r manylder o'r hyn mae yn ei ddisgrifio o gyflwr y byd ac y presennol hefyd. Mi fyddwch chi'n meddwl petai gair Duw ddim mor rhyfeddol ag yw ac mae nid gair Duw byddwch chi'n tybio erbyn yr amser yma yn hanes y byd. Bydde ambell i ffaith wedi newid, wedi pylu rhywfaint. Ond mae'r manylder yn cynyddu, mae'n dwysau, mae'r disgrifiad yn cynyddu yn ei fanylder. Mae dyn yn union fel ag y dywedodd gair Duw. Mae'n dangos cyflwr ein calonau, mae'n ddisgrifiad perffaith o'n cymhellion ni a'n dyheadau. Yno fe gawn mwy o'r gwirionedd amdano ni nag yr ydyn ni yn deall amdano ni'n hunan. Yn sicr, dydyn ni ddim yn deall ein cyflwr ni yn hunan, ond mae gair Duw yn ddisgrifiad perffaith o'n cyflwr ni. Ac dyma beth sydd yn y salm yma, salm byr iawn, ond yno yn y salm yma gewch chi ddisgrifiad perffaith, llawn, yn yr adnodau prin yma. I ni yn dysgu am wahanol bobl, rhai sydd yn uchel eu cloch am eu gwrthodiad o fodolaeth Duw, ond nid oes na rai felly anffyddwyr i ni'n clywed amdanyn nhw. Dwi'n yn siŵr faint o anffyddwyr sydd yna, atheist, dwi'n yn siŵr faint o anffyddwyr sydd yn ein byd ni bellach, dwi ddim yn siŵr. Maen nhw'n uchel eu cloch, ond mae'r ffaith bod nhw'n uchel eu cloch ddim yn golygu bod nhw'n lawer ohonyn nhw. Dwi yn sicr ddim yn credu fod y fath beth yn bodoli ac anffyddiwr. Dwi ddim yn credu fod yn bosib i rywun i beidio credu mewn bodolaeth o Dduw. Yr hyn sydd yn wir, mae'n anffyddwyr, ond anffyddwyr ymarferol. Y rhai sydd yn honni nad ydyn nhw'n credu mewn Duw, maen nhw'n meddwl bod nhw'n credu mewn Duw, ond rhywle yn yr is-ymwybod, rhywle yn nymder yr enaid, mae yna ymwybyddiaeth o Dduw. Ac mai rhedeg i ffwrdd yma nhw, rhedeg i ffwrdd yma nhw'n ei wneud. Dyna gyd, yr hyn sydd yn wir, ac mae yna adegau fel byddwn ni'n cyffwrdd arno nes ymlaen, pan mae'r gwirionedd yn dod yn reality iddyn nhw. Ond yma yna rhai i ni nabod fel anffyddwyr. Fe fyddwch chi'n nabod nhw, fe fydd rhai yn aelodau yn teuluoedd ni, fydd nhw'n sicr yn ein gweithfeydd ni, rhai sydd yn ohoni ei bod nhw'n anffyddwyr. Ei bod nhw yn rhai sydd yn dweud nad oes na Dduw, ac mae'r rhai'n gan amlaf yn uchel eu cloch. Maen nhw'n llawn hyder. Ac yna mae yna rai sydd yn gwrthod Duw ei fodolaeth, ei berson, ond ni floeddiant y geiriau, a dydyn nhw ddim yn uchel eu cloch. Ond yr hyn sydd yn wir yn eu calonau yw, maen nhw'n perswadio hunan nad oes na Dduw. Dydyn nhw ddim yn anffyddwyr swyddogol, ond eto yn anffyddwyr ymarferol. Ond yr hyn sydd yn wir, fe welir ffrwyth yr hyn sydd yn y galon o'r ddau fath. Pa bynnag fath o berson i chi, fe fydd yn dod i'r wyneb maes o law, fe ddawe i'r amlwg rhyw bryd yn eich bywyd chi, y rhai sydd yn uchel eu cloch ac yn dweud eu bod nhw'n gwrthod credu mewn Duw, ac yr eraill sydd ddim yn dweud hynny'n swyddogol, ond dyna sydd yn wir yn y galon, dydyn nhw ddim yn credu yn
ei meddyliau hunan. Yn yr is-ymwybod, mae yna ymwybyddiaeth o Dduw. Ond yn ymarferol felly, maen nhw'n dymuno fel petai na ddim Duw yn bodoli. Trienus iawn yw cyflwr dyn. Y dyn sydd yn llawn hyder a llawn styfnigrwydd. Ond eto yn y salm yma, mae yna obeth. Hyd yn oed i anffyddwyr, sef pawb. Hyd yn oed yr anffyddwyr ymarferol hynny, sef pob un sydd yn hodi ar y ddaear. Mae'r salm yma yn rhoi gobaith i ni. Edrychir ar ddiwedd y salm am ddyfodiad y Meseia i ddelio a chyflwr trienus dyn. Dyma i chi salm, disgrifiad llawn o natur dyn. Ac yna mae'n gorffen gyda'r gobaith y daw y Meseia. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar drieni yr anffyddiwr, yna ar olwg yr holl alluog, ac yna yn olaf yn drydydd, dyheuad y salmydd. Wel, yn gyntaf, trieni yr anffyddiwr. A oes yna ddarlun fwy torcelonus na'r darlun a geir yma yn yr adnod gyntaf. Gwyddoch chi ddarllen yr adnod gyntaf eto, mae'n adnod cyfarwydd i ni, mae'n drienus. Yr ynfyd y ffŵl a ddywedodd yn ei galon. Nid oes un Duw, ymlygrasant, ffieddwaith a wneithant, nid oes a wneil ddaioni. Mae'r disgrifiad yn fanwl, yn gwbl, mae nylder tu hwnt i disgrifiad o bob un ni'n dod ar ei traws nhw, o gyflwr dyn a'i ffolineb, a'i dwptra fe. Ond dyna beth ni'n gweld bob dydd, o'n ni'n edrych yn ddiweddar, a do'n mis eisiau dweud ble roedd na pryd, na ragom byddwch chi'n gallu gweithio mas am bwy ni'n sôn. Ond mi roeddwn ni'n eistedd yna, ac o'n i'n meddwl, dyna dwptra, dyna ffylied. Ond i ni'n gweld nhw yn bob man. Maen nhw'n ffylied llwyr. I chi'n gweld nhw yn llawn hyder, yn llawn ei hunan, ond mor dwp. Ac yma yn y salm, mae yna ddisgrifiad manwl o gyflwr dyn a'i dwptra. Mae'r gair Duw yn galw yr anghydiniwr yn ffŵl. Nawr, be mae'n ei olygu? Nid disgrifiad o ffŵl fel unigolyn sydd heb unrhyw synwyr cyffredin. Mae yna rhain i gael yn does. Mae yna ffyliaid i gael. Pobl sydd yn chwarae o gwmpas ac yn chwarae fel clown ac yn bod yn wirion, byth yn gallu bod o ddifri. Ac maen nhw'n unigolion sydd falle heb unrhyw synwyr cyffredin yn dweud y pethau anghywir ar yr adeg, anghywir ac yn dweud pethau gwirion ac yn y blaen. Ffyliaid yw'r rheini. Mae'r byd yn edrych arnyn nhw a dylsen ni beidio falle bod yn amharchus o'r rheini. Rhyw fath o natur, personoliaeth ac i ni fod i cael trieni dros nhw. Sa'n ni'n sôn am reina? Sa'n ni'n sôn am reina sydd yn chwarae y ffŵl yn yr ystyr hynny? Dydyn ni chwaith ddim yn sôn am y ffŵl, a mae yna lot yn neud hyn yn does. Mae yna rhyw fath o snobyddrwydd i gael yn ein cymdeithas ni, falle yn yr ysgol, pan ni'n gweld rheini draw fyna, dyn nhw ddim lan i'n safon academedd ni. Dyn nhw ddim yn gallu darllen cystal â ni, dyn nhw'n gallu cyfri cystal â ni. Dyn nhw graddau nhw ddim yn serenog i gyd. Dyn nhw ddim ar ein lefel ni i ni lan fan hyn. Allai ddim bod yn y categori serenog. Ond mi fydd yn yr ain edrych lawr ar rheini. A beth fi nesaf? Be fi nesaf? Dim yr a serenog. Fydd yr a serenog. A fydd yna rhywbeth arall i ddisgrifio'r rhein sydd am ei clodfori fel yr hufen cymdeithas. Ac mae'r rheini'n edrych lawr ar rhein lan fan hyn. Ffylied yw'r rheina. Sdim gwybodaeth academaidd ganddyn nhw. Maen nhw islawn i gan nad oes ganddyn nhw wybodaeth academaidd yn ôl pob sôn. Yn ôl pob sôn. Mae'r rhain sydd ddim yn gallu darllen cystal. Ddim o'r glyfar yn ni. Pwy sydd wedi dod i'r casgl yna? Dwi ddim yn gwybod. Ond dyna fel mae cymdeithas yn meddwl. Os nad ydych chi'n llwyddo yn yr ysgol ac yn y coleg ac yn y gwaith ac yn cyrraedd yr uchelfannau, yna ffŵl ydych chi. Ond dydyn ni'n sôn am rheini. Ni'n sôn am rheini. I ni'n sôn am y ffyliaid moesol. Nad ydynt yn gallu deall yr ysbrydol. Y bobl hynny sydd ddim yn deall dim am yr ysbrydol. Does dim deyrnadaeth ysbrydol ganddyn nhw. Dyw e ddim yn gallu deall ei bwrpas ar y ddaear. Felly ewch chi at y prif weinidogion ein gwlad ni. Ewch chi ar arlywyddion gwledydd mawr pwerus y byd. Ewch chi at yr rhain sydd yn ddarlithwyr pennaf, yr athrawon pennaf yn ein prifysgolion ni. Ewch chi at bob un ohonyn nhw. Ewch atyn nhw ac ewch chi siarad gyda nhw a ffyliad ydyn nhw. Ffyliad o radd flaenaf. Pam? Achos dydyn nhw ddim yn deall beth yw eu pwrpas nhw ar y ddaear. Dydyn nhw ddim yn gallu gweld rhyfeddodau byd natur. Dyn nhw ddim yn gallu dirnad prydferthwch y byd.
Maen nhw'n gallu deall prydferthwch ar ryw lefel, ond ydyn nhw. Ond nid yn ei lawnder. Nid yw y ffwl yma yn gallu gweld rhyfeddod bod Duw wedi creu y pethau hyn iddo ei fwynhau. Mae e'n meddwl mai damwain a hap yw'r cyfan. Dydy'r ffyliaid yma ddim yn gallu edrych ar brydferthwch natur ac yn gallu troi ei golygon at Duw. Dyn nhw'n gallu gwneud hynny. Maen nhw'n meddwl taw rhyw ddamwain, rhyw ffrwydriad mawr oedd e, ac felly rhyw ddigwyddiad rhyfeddol sydd wedi digwydd creu coeden, a digwydd creu blodyn, a digwydd creu gwair, a digwydd creu anifeiliaid, a digwydd creu popeth yn y byd sydd yn cydweithio. Does dim gair arall i ddisgrifio'r rheini ond ffyliaid llwyr. Does dim gwerthfawrogiaid yn y ffyliaid yn dod o'i celonnau. Ond yma ceir disgrifiad o natur dyn ffwl ydyw o ran hyn ydyw yn ei hanfod yn naturiol hefyd. Ganwyd yn ffwl, ganwyd yn un, na all ddirnad yw. Mae yn elyn iddo, mae'r pethau hyn yn estron iddo fe. Ffolineb yw pob pechod i ni'n gwybod, ond ei chafbwynt pechod yw gwadu bydolaeth Duw. Dyna ei chafbwynt pechod. I ni'n gallu gweld bod yn gas i'n gilydd a bod yn hunanol ac yn ymladd a dwyn a'r holl beth yna gan foesoldeb. Llen ni ddisgrifio beth yw pechod ar y lefel yna. Ond i chafbwynt pechod yw gwadu bodolaeth Duw. Ac mae yn bosib cael rhywun yn y gynulleidfa yma heddi sydd yn ynganu'r geiriau yma, nid oes un Duw. Ond ydy hwnna'n bosib? Fe allwch chi fynd i oedfa hyd yn oed. Mae digon ohonyn nhw yn y byd, ond allwch chi fod mewn oedfa ac allwch chi gael rhywun sydd yn dweud y geiriau yn allanol ac yn ei olygu nhw cyn belled bod e'n meddwl, cyn belled bod e'n ei ddeall, mae e'n credu bod e'n dweud nid oes un Duw, ond ni'n gwybod falle bod hyn sydd yn wir am ei galon yn wahanol, ond yr hyn mae e'n dymuno ac felly mae e'n ei ddweud nhw, gymaint yw ei gysineb gymaint o bellter sydd rhwngddo fe a Duw, mae e'n dyheu dweud y geiriau nid oes un Duw. Ac ni'n gweld tyrfaoedd yn dweud hyn yn y genedlaeth hon, sydd yn codi dyrnau ac yn llawn hyder. Ond yma, disgrifiad o nid yn unig yr rhai sydd yn ynganu'r yn hyderus y fath geiriau sydd yn y salm yma, ond yr hyn sydd yn y salm yw, disgrifiad o rhai nad ydynt yn bloeddio hyn allan. Chi'n sylwch ar yr adnod gyntaf, yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un Duw. Ni ddim wir yn disgrifio fan hyn anffyddwyr. Ffyliaid llwyr yw'r rheini. Gwbl twptra. Dyna'r unig beth allwch chi ddefnyddio i ddisgrifio'r fath bobl. Maen nhw'n mor ddall, dydyn nhw ddim yn gallu deall dim. A dyn nhw'n yn deall ei hunan, achos beth nhw'n deall ei hunan, bydden nhw ddim mor dwp a dweud allan yn eglur, achos ma' na Dduw, ac ma' na brawf diamheuol bod na Dduw, a twptra llwyr yw dweud y fath beth, ond maen nhw mor ffôl, maen nhw'n llawn yn fydrwyd, maen nhw'n gorfod dweud y geiriau. Mae'r cysineb gymaint, maen nhw am godi dod lan at Dduw, ac yn y dweud y geiriau. Be maen nhw'n dweud? Maen nhw'n edrych ar Dduw yn dweud, dwy ti ddim yna. Dyna beth yw anffyddiaeth, yw credu mewn Dduw, achos maen nhw'n siarad gyda fe. Does dim Dduw, ac maen nhw'n edrych i fyny i'r cymylau ac yn meddwl mae Duw lan fyna ac maen nhw'n llawn hyder a thwptra yn dweud nid oes yna Dduw. Ond dydyn ni ddim yn sôn am rheini fan hyn. Ni'n sôn am ffyliaid gwahanol, sef y mwyafrif llethol o gymdeithas. Yr rhai sydd yn ei ddweud yn ei calonau. A siwr o fod hyn sydd yn wir am y mwyafrif. Anffyddwyr ymarferol. Dyma yw ei dymuniad. Dyna beth yw ei dymuniad. Dyna beth ni'n sôn amdano yn y salm yma. Ei dymuniad nad oes Duw. Dyna beth maen nhw'n gobeithio nad oes yna Dduw. Ewch lawr y strydoedd yma fan hyn, ac falle dewch chi ddim ar hyd llawer sydd yn anffyddwyr, rhai sydd yn dweud yn blwmp ac yn blaen nad oes yna Dduw. Ond fe ddowch chi ar hyd rhai sydd, dwi ddim yn gwybod os oes yna, a dwi ddim yn siŵr, a maen nhw'n dweud fel hyn, ond does dim ots dyn nhw. Does dim ots. Dyn nhw ddim yn dod i'r capel i ffeindio mas. Dyn nhw ddim wedi darllen dim byd yn eu bywydau nhw i weld a oes yna Dduw. Ac felly maen nhw'n dweud, dyma be maen nhw'n dweud mewn geiriau eraill yw, dwi'n gobeithio i'r dim nad oes na Dduw.
Dwi'n gobeithio nad oes na Dduw. Ac os oes na Dduw, dwi'n croesi bysedd, cyffwr pren. Dwi'n gobeithio fydd yn edrych yna fi. Dwi ddim wedi lladd neb. Dwi ddim wedi gwneud dim drwg. Dwi'n wedi torri mewn i'r banc gyda gwn a cynnig mod i'n mynd i lladd nhw os na rodda nhw'r arian i mi. Dwi ddim yn gwneud dim i fel na. Felly gobeithio dwi'n wella y pobl sy'n drws nesaf fi, maen nhw'n ofnadw. Ac felly dwi'n croesi bysedd bydd Duw yn gadael fi mewn i'r nefoedd. Dyna'r lefel i ni'n sôn amdano. Y mwyafrif. Sa'n credu gall neb dadled â hynny. Rhain am fyw yn ôl ei dymuniadau nhw. Nid ydynt am i neb roi cyfyngiadau ar ei bywydau nhw. Maent am ddilyn ei llwybr ei hunan pa bynnag pleser o bo hynny. Ac os yn cydnabod Duw, yna Duw yn ôl ei dychymyg nhw sydd ganddyn nhw. Dyna'r gwir amdani. Felly nawr ni'n symud o'r rheini sydd lawr y stryd fan hyn, sydd byth yn mynychu capel ac erioed wedi, yr anffyddwyr ymarferol, yr rhai sydd yn gobeithio nad oes na Dduw. Felly mae gyda chi rhai sydd yn dweud nid oes na Dduw, a maen nhw'n edrych lan at Dduw tra'n dweud e. Mae yna rai eraill yn dweud, dwi'n gobeithio nad oes na Dduw, ond os oes na, croesi bysedd fydd popeth yn iawn. Ac yna ni'n dod i'r capel. Ac efallai bod yna rhai fan hyn. Maen nhw'n creu Duw yn ôl ei dychymyg nhw. Dyma anffyddiaeth gwahanol. Dydyn nhw ddim yn licio'r Duw sydd yn y Beibl. Maen nhw'n elynion i'r Duw hynny o'i genedigaeth nhw. Maen nhw'n cashau y Duw hynny, ond gan ei bod mae pawb yn gwybod yn yr is-ymwybod yn nyfnder yr enaid bod yna Dduw, ac felly gan fod rhain sydd yn dod i'r capel neu unrhyw grefydd arall yn y byd, mae'r rhain yn gwybod bod na Dduw, ond dydyn nhw ddim yn licio'r Duw sydd yn y Beibl. Ac felly maen nhw am creu ei Duw ei hunan. Mae hyd yn oed y byd efengyloedd wedi wneud hyn. Mae'r byd efengyloedd wedi wneud yr union rhywun peth a phob un crefydd arall yn y byd. Maen nhw wedi cydnabod bod na Dduw, ond maen nhw wedi creu Duw ei hun. Maen nhw wedi wneud y lan i siwtio i bywyd nhw, yn ôl i safon nhw. Ac felly byddai yn Dduw sydd yn rhoi sêl bendith ar ei bywydau nhw. Dyma beth sy'n mor gyfleus. Dydyn nhw ddim yn anffyddwyr fel rheini draw fyna. Dydyn nhw ddim yn anffyddwyr fel rheini yn y strydoedd sydd ddim yn mynd i capel ond sy'n croesi bysedd. Na, dydyn ni ddim yn anffyddwyr. Ond yma nhw'n ymarferol. Maen nhw'n gobeithio nad yw Duw i ni'n pregethu amdano'n bodoli. Ond maen nhw'n meddwl, ma na Dduw ac fe addola i Dduw ac fe nai fy niw bach fy hunan i fyny. Un sydd yn rhoi sêl bendith ar fy mywyd i, un sydd yn caniatáu i fi wneud be fynnau i gallu fwynhau fy mywyd i. Os dwi ddim eisiau mynd i'r capel 2-3 gwaith ar y sul, sdim rhaid i fi wneud. Os dwi ddim yn teimlo fel mynd i'r cwrdd gweddi, sdim rhaid fi wneud, na roi fy'n rhaid i fyny. Os dwi eisiau mynd i rhyw gynger bach sydd yn llawn anfoesoldeb a meddwl dod, fi dim ots gan Dduw, ac mae Dduw yn llawn trigaredd, ac maen nhw'n gostwng y safon. Ac yna maen nhw'n dweud, fe na i addoli Dduw sydd yn caniatáu ni gael lot o hwyl yn y capel, ac i cael lot o chwarae o gwmpas a dim pregethu argyhoeddiedig. A dyna'r Duw maen nhw moyn. Maen nhw'n creu ei Duw ei hunan. Beth yw hynny? Anffyddiaeth ymarferol. Efengylaidd. Nid ydynt am gredu'r gwirionedd. Fe troant i ffwrdd o hynny a chreu ei diwiau ei hunan. Pan ych chi'n edrych ar anffyddwyr, unrhyw fath, y rhai sydd yn allanol yn coeddi'r peth, y rhai sy'n croesi bysedd, y rhai sy'n grefyddol. Sylwch hyn, na ellir perswadio'r rhain trwy ddadleuon, trwy ddisg, addysg. Fedrwch chi byth perswadio y di-gred i gredu'r efengyl. Fedrwch chi perswadio nhw i gredu mewn creadigaeth. Dyw hwnna ddim yn anodd, hwnna eitha rhwydd. Ffŵl sydd ddim yn credu yn y pethau hynny. Allwch chi perswadio, allwch chi gael gwyddonwr i ddod fan hyn ac i roi dadleuon i chi, allwch chi gael hynny, allwch chi gael unrhyw un i perswadio chi, ond dwi ddim yn mynd i newid y galon. Fe beth bydda nhw nawr yw pobl sy'n credu greadigaeth neu beth bynnag. Yn addysgiadol, yn ei pen, yn academaidd felly. Ond dwi ddim byd ysbrydol, achos y mater fan hyn yw yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes yna Dduw, nid oes un Dduw. Ni allwn ni berswadio yn academaidd. Fe ddaw yr angryduniaeth yma, yr anffyddiaeth yma.
o ddyfnder y galon. Dyma yw eich natur chi, dyma sut ych genwyd chi. Mae'r galon yn dywyll, yn wrthwynebus, yr hyn a welwn yn y bobl yma yw ffrwyth yr hyn a gredant, neu na chredant, fe welir caledwch, tywyllwch yn ei bywydau. Mae'r adnod gyntaf mynd ymlaen. Dyma chi ddisgrifiad teg. Ffieidwaith awneithant, nid oes awnel ddaioni. Dyna chi ddisgrifiad o'r ffyliaid. Mae'n arwain at bob math o fryntni, o anfoesoldeb. Yn sicr i chi, y rai sydd yn dweud yn allanol, y rai sydd yn herio Duw yn allanol, codi dwrn i fyny ato fe. I ble fydd yn arwain? Mae'n arwain yn gyntaf trwy dywyllwch ofnadw. Mae'n arwain at rhyw galedwch, ac mae'n dweud fan hyn, fe fydd yn arwain at ffieidwaith. Ac nid oes awnel ddaioni. Nid yw'r rhain yn gallu gwneud daioni. Be mae hynny'n ei olygu? Wel, wrth gwrs, ni ddim yn gallu dweud dyw'r rhain ddim yn gallu gwneud unrhyw fath o ddaioni ar unrhyw lefel, achos efallai fydden nhw'n mynd o gwmpas y strydoedd yn casglu arian i'r tlawd. Mae hwnna'n beth da, yn dyw e? Efallai bydd yna rhai yn rhoi o'i hamser i fynd i wledydd tramor, ac falle'n rhoi i bywydau mewn perygl. Mwyn helpu'r rheini sy'n dioddef. Mae hwnna'n beth da, yn dydy? Ac i ni ddim yn dadle hynny, ond yr hyn yw gwir ddaioni. Gwir ddaioni yw gwneud gweithredoedd clod i Dduw, sef ein pwrpas y creuwyd ni. Pwrpas dyn ar y ddeiar yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly, mae'r gweithredoedd o ddaioni yn gorfod bod yn seiliedig ar hynny. Mae'n rhaid yn gweithredoedd ni fod clod i Dduw. Felly, mae hyd yn oed y gorau mae'r byd yn gallu ei wneud, os nad ydynt wedi wneud clod i Dduw, yna nid gwir ddaioni yw e. Mae'n rhyw fath o ddaioni ar ryw lefel isel iawn, ond nid y ddaioni ni'n sôn fan hyn, achos nid yw yn gallu wneud e. Nid oes un yn gallu byw yn dda fel hyn, os nad ydyn nhw'n gwneud clod i Dduw. Ni gweld difrifoldeb y broblem, a pha mor pellgyrhaeddol yw'r broblem yn y drydydd adnod. Ciliodd pawb, cyd ymddifwynasant, nid oes awnel ddaioni, nac oes i, mae'n ail ddweud yn diwe. Ciliodd pawb, cymaint gwrthwynebiad yr anffyddwyr ymarferol yma, maen nhw'n cilio. Maen nhw'n troi. Dyna beth sydd yn digwydd yn y diwedd. Dyna pam i ni'n gweld mewn capeli Efengyledd. Pam i ni'n cynlleied yma heddi. Pam mas o'r holl pobl crefyddol sydd yn dod, pam fod na gyn lleied yn yr oedfa hon? Pam fod na gapeli ffyddlon i ni'n nabod yn colli aelodau dro ar ôl tro, blwyddyn ar ôl blwyddyn, pobl yn cael llonbol. Yr unig ateb fedra i ddweud yw hyn. Mae'r bobl yma'n dod i ddeall hyn mae'r pregethwr yn pregethu amdano, ac mae yn ei corddi nhw, mae yn ei gwylltio nhw, dyn nhw ddim yn gallu ymdopi ag ac maen nhw'n troi beth yw nhw, anffyddwyr ymarferol. Dyn nhw ddim yn licio'r Efengil, dyn nhw ddim yn licio safon yr Efengil, dyn nhw ddim yn licio gofyniadau'r Efengil, ac maen nhw'n dweud, dwi ddim eisiau hyn dim mwy, a dyna beth sy'n digwydd, mae yna droi cefn. Anffyddiaeth yw hyn, a maen nhw'n dweud i chi'n pregethu am Dduw, dwi ddim yn hoffi'r Duw na, dwi'n elyn i'r Duw na, a beth sy'n digwydd, mae yna troi cefn. Ewch i unrhyw gapel ffyddlon, a dyna beth sy'n digwydd, nid yn ein gwlad ni ond gwledydd pell y byd. Mae'n drychineb ond yw e. Dyna'i ddarlun trienus. Lle mae'n ddigon hwydd meddwl, anffyddwyr yw'r rheini mas fyna, anffyddwyr yw nhw, dydw i ddim yn anffyddiwr, ond dyna beth i chi yn ymarferol. Dydych chi ddim yn credu yn y Duw yma. Chi'n gwybod bod na Dduw, ond i chi'n ciliodd pawb. Adnod 4, oni wy'r holl weithredwyr anwiredd, yr rhai sydd yn bwyta fy mhobol, fel y bwytaent fara, ni alwasant ar yr arglwydd. Mor naturiol mae'r salmydd yn dweud, yw ei hatgasedd at y saint, mae fel bwyta darn o fara. Mae'n ail natur i wrthwynebu'r diwiol. Nid yw yr rhain am geisio'r arglwydd. Nid ydynt am glywed am ffordd iachawdwriaeth. Maent yn dilorni yn gwawdio y saint am ei hymddiriadaeth yn yr arglwydd. Tybio ni, mae dyma sydd yn wir. Ewch i allan i'r cymdeithas ac yna yn y strydoedd fe fydd pobl yn gwneud hwyl am ben y crefyddol, yr anffyddwyr swyddogol. Ewch i'r capeli at yr anffyddwyr answyddogol. Yr rhai sydd wedi troi cefn ar y gwir Efengil.
Ac be fydden nhw'n wneud? Fe fydden nhw'n dilornus o'n hoedfaw ni. Ac yn dweud celwydd am y bobl sydd yn mynychu'r cwrddau. Dyna beth sydd yn wir. Pam? Dyna be mae gair Duw yn dweud amdanyn nhw. O'n i wir holl weithredwyr anwyredd, yr rhai sydd yn bwyta fy mhobl fel y bwytant fara, ni alwasant ar yr arglwydd, mae y mor naturiol, maen nhw'n dilorni ac yn gwawdio ac yn gwneud hwyl am ben yr oedfaon, yn gwneud hwyl am ben safon bywyd nhw, ac yn mater oherwydd hynny, maen nhw'n gwneud pethau i fyny amdanyn nhw ac yn troi cefn arnyn nhw. Dyna beth sydd yn wir. Dyna anffyddwyr ydyn nhw yn ymarferol. Anffyddwyr, mai crefyddol ydyn nhw. Maen nhw'r rhai sydd wedi troi cefn, ciliodd pawb. Adnod 6, cyngor y tlawd a waradwyd aso chwi am fod yr arglwydd yn obaith iddo. Be maen nhw'n edrych? Mae'n corddi o dan y croen. Mae'n gymaint o atgasedd. Chwbr pam? Achos y darn yna. Am fod yr arglwydd yn obaith iddo. Gan fod rhain yn gweld bod yr arglwydd gyda nhw. Mae'r anffyddwyr yma yn ei cysau. Mae'n dwysaer atgasedd. Mae'r atgasedd yn cryfhau gan fod yr arglwydd gyda nhw. Mae yna rhywbeth am bresenoldeb Duw gyda'i bobl sydd yn peri i bobl troi cefn. Ac maen nhw'n cysau'r peth. Ac maen nhw'n gwneud pob math o esgusodion am eu cysineb. A maen nhw'n gwneud pethau lan hanner yr amser. Ac fe fydden nhw'n defnyddio hanner gwirionedd. Unrhyw beth gallen nhw'n cael gafel arno. Achos maen nhw eisiau troi cefn am fod yr arglwydd gyda nhw. Ond i chi'n gweld trieni'r anffyddiwr. Adnod 5. Mae hwn yn frawychus. Yno y dychrynasant gan ofn. Canis y mae Duw yng nghenhedlaeth y cyfiawn. Pam yr arglwydd gyda ni, ac yna mae'r rhain sydd wedi troi cefn ar yr efengil. Ac yr hyn mae'r salmydd yn ei ddweud yw, fe ddaw adeg yn ei bywydau nhw. Falle fydden nhw gartre, yn ei stafelloedd gwely nhw, y drws wedi gau, falle dyna pryd fydd yn digwydd, ac y bydden nhw'n llawn ofn. Fydden nhw wedi dychryn gydag ofn. Ac fe ddaw ei ogrwydd drostyn nhw. Ac fe fydd na bryder o dragwyddoldeb yn dod drostyn nhw. Ydych chi'n credu'r adnod yna? Yno y dychrynasant gan ofn. Ydych chi'n credu bod yn wir? Peth yw, mae'n anodd profi yn diwe. Mae'n anodd i ni brofi'r peth. Mae'n rhaid i ni cymryd gair Duw am yr hyn yw. Does gen i ddim amheuaeth am y peth. Yr heini sydd yn llawn hyder. Llawn hyder. A maen nhw'n dychryn gyda gofn. Rhyw bryd yn ystod i bywyd nhw. Rhyw bryd, falle ni harddegau, pan maen nhw wedi gwneud y dewisiadau yma i droi cefn. Falle ni 20, 30. O'n i'n siarad ddoe yn y gynhadledd gyda rhywun ac yn dweud yn ôl pob sôn oedd pobl oedd wedi yn y trychineb erchill yn America pan disgynnodd yr adeiladau mawr ni o awyrennau. Ac roedd yna rhai oedd y pobl yn tystio'r peth. Pobl oedd yn anffyddwyr swyddogol yn galw allan i Dduw yn llawn ofn wrth yn wynebu eu heiliadau olaf. Anffyddwyr! Hyderus! Hanner awr ynghynt. Ond nawr yn gwynebu tragwyddoldeb dath ofn drostynt. Mae'n rhyfedd ni fe. Ond allan ni ddim profi hynny, fe fydd tragwyddoldeb yn profi fe, ond allan ni ddim profi fe, achos ewch chi lan i'ch cymdogion, chi ewch chi at eich teuluoedd, chi ewch chi lawr y strydoedd. Na ni'n mynd ofnus, i ni'n llawn hyder, a fydden nhw byth yn cydnabod y peth. Ond i ni'n gwybod bod yn wir, achos mae gair Duw yn dweud hynny. Fe ddaw ddyddiau o ofn ac i ogrwydd trost yr rhain. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Beth mae'r salmydd yn dweud yw golwg yr holl alluog. Adnod 2. Yr arglwydd a edrychodd i lawr o'r nefoedd ar feibion dynion i weled a oedd neb deallgar yn ymgeisio Duw. Tra bod un yn rhedeg i ffwrdd o'r hyn sydd yn wir. Tra ei fod yn gwasgu pob pigiad o'r cydwybod i lawr. Tra fod un yn herio awdurdod yr holl alluog. Tra i fod yn gwawdio a chwerthin ar y cyfiam. Tra fod un yn parhau trwy fywyd yng nghanol ei bechod a phechod ei gyddyn. Yn llawn hyder. Heb hyd yn oed ystyried bod unrhyw beth o'i le. Ond nid yna ddisgrifiad. Chi'n gallu meddwl am un yn eistedd mewn stafell llawn o fwg. Chi roed bod mewn sefyllfa, neu bod yna rhyw arogl gryf, falle bod yna rhywbeth yn llosgi. Chi wedi bod yn coginio, a bod chi wedi llosgi un o'r llysiau. Ond i chi yn y gegin.
A doeddech chi ddim wedi sylwi pam, achos fe ddigwyddodd e dros gyfnod. Fe ddath eich trwy'n chi ymgyfarwyddo ar arogl o llosg. Ac felly, doedd dim byd yn digwydd, doeddech chi ddim yn sylweddoli dim byd, achos o'ch chi'n brysur yn ei rhywbeth arall, ac draw pen arall y gegin. Ac yna mae rhywun yn dod mewn, beth sy'n digwydd? Ydych chi'n gwybod bod y peth yn llosgu? Mae e wedi llosgu'n gwbl sych, ac eich chi wedi dychryn. Dyna i chi ddarlun o'r mwyafrif y maen nhw yn byw yn eu pechod, yn eu ffieidwaith. Ond dyn nhw ddim yn sylweddoli hynny. Dyn nhw ddim yn sylweddoli pa mor frwnt yw eu bywyd nhw na'r rhai sydd o'i cwmpas nhw. Mor gyfarwydd ydyn nhw ar pechod. Dwi ddim yn broblem. Does dim problem dan nhw o'r unrhyw beth o ran nhw'n gwrando ar y teledu, ymlith cymdeithas, y llefydd maen nhw'n mynd. Mae'r bryntni sydd yn mynd ymlaen yn ein dinasoedd ni, ac y mywydau, ac yn y tai petach chi'n codi y to i'ch ben bob un tŷ yn ein dinas ni. Be fyddwch chi'n gweld? Tristwch a bryntni. Ffieidwaith, dyna be fyddwch chi'n ei weld, ac beth ni'n gallu cael cipolwg ar y galon, a chyflwr y galon, dyna be fydda fe, tra fod dyn yn ymgartrefu yn ei bechod, tra fod hyn oll yn digwydd. Beth mae Duw yn ei wneud? Chi'n gwybod beth mae Duw yn ei wneud? Pa beth mae Duw yn ei wneud wrth i fe weld Cymru fel y gymau hi heddi? A yw Duw yn bryderus o'r hyn a ddaw o'r sefyllfa? Ydych chi'n meddwl hynny? A ydych chi yn meddwl bod Duw yn edrych i lawr? Achos yna beth mae'n dweud, yr arglwydd edrychodd i lawr o'r nefoedd a'r feibion dynion, i beth i weled a oedd neb deallgar yn ymgeisio Duw. Tra fod Duw yn edrych lawr o'r nefoedd, felly ni'n gallu cymryd yn ganiataol o'r adnod hon, fod Duw yr eiliad hon yn edrych lawr arnom ni ac ar gymdeithas. A beth mae e'n di deimlo nawr? Beth ych chi'n meddwl mae e'n ei wneud? A yw yn ofnus o'r hyn sydd yn mynd i ddod ohono? Dyw pobl ddim yn credu yna i dim mwy. Felly be mae'n mynd i wneud? A yw Duw yn ceisio meddwl nawr am ffordd o ddatrys y broblem? A dyna'ch Duw chi? A yw Duw nawr yn meddwl, wel, be dwi'n mynd i wneud? Mae'r bobl yn yr unfed ganrif ar 20 yma wedi cymryd rhyw dro gwahanol i'r hyn roeddwn ni'n ei ddisgwyl. Ac felly, gan bod nhw'n llawn anffyddiaeth ymarferol, hynny yw, gan ei bod nhw'n byw fel petai na ddim Duw, ac yn dymuno fel petai na ddim Duw, neu o leia maen nhw'n creu Duw sydd yn siwtio nhw, be mae Duw yn mynd i wneud? A yw Duw yn bryderus? A yw yn meddwl nawr, sut gall e ddatrys y broblem? A yw Duw yn cynllunio dulliau y gall ddenu dyn yn ôl ato? A yw Duw yn meddwl, sut yn y byd y gall e ddod â phobl nôl i'r capel? Mae'n brimbleth yn diwy. Ydych chi'n meddwl bod Duw yn meddwl nawr, sut fedrai cael pobl i ymddiddori yno fi, yn fy ngair, yn fy fengil, yn fy mab? Wel, dim o gwbl. Dwi'n meddwl dim byd o'r fath. Yr arglwydd, dyma'r pwysles, yr arglwydd edrychodd i lawr o'r nefoedd a'r feibion dynion i weled a oedd neb deallgar yn ymgeisio Duw. Dyna wnaeth. A dyna mae e'n ei wneud. Mae'n edrych i lawr o'i orsedd gan edrych ar ei greadigaeth. Nid yw yn ystyriaeth brawychus fod yr holl alluog yn edrych i lawr arnom ni nawr. Fod hwn yn gysur i'r saint, i'r Cristion, o feddwl am ofalaeth Duw trosom a'i gariad trosom. Nid felly yw'r golwg dros y tyrfa, nid felly rhai sydd yn ei herio ac hyd yn oed yn cwestiynu ei fodolaeth. Mae yn eich gweld chi, mae yn gweld eich calon chi, mae Duw yn gweld eich calon chi. Ac eich hyder allanol, nid hynny yw y darlun cywir gan y gewch gyfnodau o ofn a chryndod, ond hefyd y sawl a guddiau i anffyddiaeth. Fe wel Duw y cyfan, fe wel y galon, yr hyn sydd yn eich enaid chi, mae e'n deall pob un o'ch cymhellion chi. Chi'n gwybod beth? Mae e'n deall pam i chi yma nawr. Mae e'n deall, mae e'n gwybod os chi eisiau bod yma nawr. Fedra i ddim gweithio yma mas, dwi'n gallu gweithio fy mas ambell waith, ond gan amla fedra i ddim gweithio fy mas, ond mae Duw yn gwybod, os ydych chi'n eistedd fyna meddwl, dwi ddim eisiau bod yma, dwi ddim eisiau bod o dan sain yr efengil, dwi ddim yn licio'r hyn dwi'n ei glywed, ac na fyddai'n gallu gorffen a mynd mae e'n gwybod hynny. Sdim angen i fi wybod hynny. Sdim angen i fi wybod os ych chi am fod yma i ffeidio, ond mae Duw yn gwybod hynny. Mae e'n deall eich cymhellion chi. Mae e'n edrych i lawr i weld, ydych chi wir yn ei geisio fe? I weld, oes neb deallgar? Nid yw yn edrych i weld pa mor ddeallgar ydych chi am bethau tymhorol.
Nid yw am weld yr hyn rydych yn ei wybod am wyddoniaeth neu am fathemateg, am lenyddiaeth Cymru, am hanes gwledydd y byd. Dwi ddim eisiau gwybod hynny. Nid deallgar felly. Nid yw am wybod hynny. Dwi ddim chwaith eisiau gwybod pa mor ddeallgar i chi'n ddiwinyddol. Achos mae yna beryg fyna. Bod yna rhai yn gallu siarad y geiriau cywir, ynganu'r geiriau cywir, yn gallu gweddio y geiriau cywir, yn gallu dweud y pethau cywir. Ond chi'n gwybod beth? Dyw hwnna yn golygu dim byd, achos allwch chi dal fod yn anffyddiwr ymarferol. Y mae Duw yn edrych i lawr o'r nefoedd i weld a oes neb yn deall y gwir yn y galon. Rhufeiniaid 3:11, nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw, yr hyn a wel Duw, yw nad oes neb yn deall, nad oes un yn ceisio heb ymyraeth yr ysbryd glân. O, i ni'n gweld yn yr holl ysgrythyr, dyna beth sydd ei angen. Does neb yn deall, does neb yn ceisio. Anffyddwyr ymarferol, nid anffyddwyr go iawn, achos y mae pob un yn gwybod bod na Dduw. Ond yma yna'n lawer yn troi cefn. Ond pam yr ysbryd glân yn ymyrryd, o dyna wahaniaeth. Dyna pryd mae'r ceisio'n dechrau. Gai ofyn i chi beth sydd yn wir amdano chi. Gai'ch atgoffa chi bod yn edrych arnoch chi nawr. Y mae Duw yn edrych ar eich calon chi nawr hyd yn oed. Ac mae'n edrych ar eich calon chi. Ac mae'n edrych ar fy nghalon ni, ac mae'n edrych i weld pa mor ddidwyll ydych chi. Mae'n edrych i weld beth yw'ch cymhellion chi. Mae'n gallu gweld, mae'n gallu deall. Mae'n ystyried brawychus yn diwedd. Achos allwch chi fynd trwy'ch bywyd yn twyllo ein gilydd. Gallwn ni wneud hynny'n ddigon rhwydd. Mae mor hawdd i dwyllo unrhyw un, ond fedrwch chi byth twyllo Duw. Mae'n gweld y cyfan. Wel, yn olaf ac yn sydyn, dyhead y salmid. Dyma i chi ddiweddgloi'r salm. Edrychwch ar adnod 7. Pwy a ddyru a chawdwriaeth i Israel o Seion? Pan ddychwelo'r arglwydd gaeth ddiwed ei bobl, yr ymhyfryda Jacob ac y llawen ha Israel. O, mae'r salmydd yn deall. Mae un ateb sydd. Dyheia am ddyfodiad yr un a ddawyd ers dechrau'r byd. Dyna beth mae'n dyheia amdano. O, na ddau doedi. Pwy a ddyru a chawdwriaeth i Israel o Seion? Yr hyn a proffwydwyd amdano, mae'n aros am yr un a ddaw i wared ei bobl o'i pechodau. Cymaint ei drystwch wrth weld cyflwr y byd. O, allwch chi uniaethu gyda'r salmydd fan hyn. Mae'r salmydd yn eistedd yna yn edrych ar gymdeithas, ac maen nhw'n dweud, nid oes un Duw. Dyna mae'r calon yn ymddangos yn ei ddweud. Maen nhw'n troi cefn arno ti. Maen nhw'n byw fel petai na ddim Duw. Maen nhw'n dymuno petai na ddim Duw mwyn cael cario ymlaen yn ei bywyd nhw. Ac mae'r salmydd yn torri galon. Ac mae'n dweud, o, na fyddi di'n dod. Cymaint oedd ei drystwch wrth weld anghrediniaeth y pechadur. Fe wel mae un ateb sydd, ac fe weddia am ddyfodiad y dydd. O, na fyddai yn dod, a'i iachawdwriaeth, i ryddhau y ceithion o gaethiwed yr un drwg. O, mae'n amhosib. Sut fedrwn ni ryddhau y ceithion? Dwi'n gwybod fydde ein cyd Gymru dros ganrif yn ôl, falle wedi meddwl yr un peth. Sut fedrwn ni weld Duw yn llywodraethu unwaith eto? Drychwch ar y seddi gwag yma. Drychwch, does dim diddordeb. Ac falle'n gwan galoni, ac yn meddwl, sut fedrith cymdeithas wella? Mae'n llawn bryntni, mae'n llawn ffieddwaith, maen nhw'n codi dyrnau fyny at ti, ac yn falle'n torri cylana. Ond yna, pwy a ddyru a chawdwriaeth i Israel o Seion? Pan ddychwelo'r arglwydd gaeth ddiwed ei bobl, yr ymhyfryda Jacob ac y llawen ha Israel. O, na fyddai yn dod a'i iachawdwriaeth i ryddhau y ceithion o gaeth ddiwed yr un drwg. Y byddai dydd yn dod pan byddai yr rhai sydd mor gyfarwydd o'i pechod yn troi at yr un a'i creodd ac ildio iddo fel ei harglwydd. Y byddai yn dod â llawenydd iachawdwriaeth iddynt, llawenydd maddeuant pechodau a heddwch a Duw. Pwy gall wneud hynny? Pwy all trawsnewid y sefyllfa?
Wel, dim ond un ateb sydd gan y salmydd a'r Meseia yw hwnnw, yr arglwydd Iesu Grist, a ddawyd y byddai yn dod o blith yr Iddewon. Pwy adder i achawdwriaeth i Israel o Seion? O, i ni'n gwybod, ni'n gwybod y salm wedi cael ei ysgrifennu cyn dyfodiad Iesu Grist, ond i ni'n gwybod hyn yn ei lawnder. I ni nawr yn gwybod fe ddath y Meseia o Seion. Fe ddigwyddodd. Yn gyflawniad y proffwydolaethau, fe ddaeth o Seion o Judea, o blith yr Iddewon, ac fe wnaeth yr union beth y dywedwyd y byddai yn ei wneud. Fe ddaeth i ryddhau y ceithion o'i pechod. Tynnodd gafael yr un drwg i ffwrdd o eneidiau ei bobl. Dyna'r unig obeth. Yw i Dduw dod ac i tynnu'r gafael yr un drwg. Mae'r gafael mor gadarn. Mae'n amhosibl i ni. Ni'n edrych ar beth yn ein bywyd yn ni'n hunan ac yn ar ein teuluoedd ni ac ein cydweithwyr a'n cyfeillion, pobl sydd yn mawr eu parch yn ein barn ni, a ni'n edrych ac ni'n gweld gafael y byd arnyn nhw ac mae mor dyn ac yma sut fedrwn ni rhyddhau y crafangau yr un drwg oddi arnyn nhw, a fedrwn ni ddim. Ond yma'r Meseia'n gallu. Mae'n gallu tynnu'r gafael yr un drwg i ffwrdd. Fe dalodd yr Iesu y pris yn llawn am yr rhyddhad o gaethiwed. Roedd rhaid i rhywbeth ddigwydd, ni'n gallu dim ond tynnu'r gafael i ffwrdd, i ni'n geithio, i ni yn y carchar tywyll di. Fe dalodd Iesu Grist y pris yn llawn i ryddhau y caethiwon o'i caethiwed. Beth oedd y pris yma am eich rhyddhad chwi o'i afael dieflig? Wel, ni'n gwybod mae bywyd Iesu Grist oedd hwnnw. Dyna oedd y pris. Fe gymerodd y gosb am bob un o'i blant arno ef ei hun. Cymerodd y gosb yn llawn. Dyna'r pris. Ei waed gwerthfawr. Fe dywalltodd ei waed mwyn eich ryddhau chi. Dyna i chi iachawdwriaeth effeithiol. Dyna i chi iachawdwriaeth llwyddiannus. Does dim byd arall yn mynd i ryddhau cryfangau'r un drwg oddi ar enaid unrhyw bechadur. Does dim byd arall yn mynd i berswadio yr un anffyddiwr i beidio dweud nid oes un Duw, ond yma'r Meseia'n gallu. Nid oes camgymeriad yma. Chymod ar ddiwedd y salm trist yma, sydd yn darlunio cyflwr trienus dyn, dyna i chi fuddugoliaeth, dyna i chi ddyrchafiad, dyna i chi iachawdwriaeth, yma'r salmydd yn ei glodfori. Pwy adder i iachawdwriaeth i Israel o Seion? Pan ddychwelo'r arglwydd gaethiwed ei bobl, yr ymhyfryda Jacob, ac y llawenhau Israel. Tra bod y byd yn ei ffolineb yn llawenhau yn ei pleserau tymhorol, dyna i chi wahaniaeth yn y saint, yn y Cristion, mae yn llawenhau yn ei iachawdwriaeth. Yn yr arglwydd Iesu Grist, yn y Meseia. Dyna chi gwir lawenydd. Fe fydd rheini tu fas sydd yn codi dyrnau tuag at Duw yn ei ffolineb llwyr, yn ei twptra. Rheini oedd yn ein plith ni, sydd wedi bod o dan sain yr Efengil, ac y rhai sydd wedi mynd i gapeli eraill sydd ddim yn pregethu'r Efengil, rhai sydd wedi stopio mynd i'r cwrdd yn llwyr yn ei anffyddiaeth ymarferol nhw, ac yn mwynhau bywyd yn eu pleserau nhw. Maen nhw'n llawen, ond mae llawenydd nhw yn dymhorol. Mae e dros dro. Ond y Cristion, mae'n gallu llawenhau pan mae'n deffro'n y bore gan fod yr Iesu wedi maddau ei bechod. Ei fod yn blentyn i Dduw. Ei fod yn mynd i fynd i'r nefoedd am dragwyddoldeb. Fod ganddo Dduw sydd yn mynd i arwain bob cam o'r ffordd. Dyna chi lawenydd sydd gan y Cristion. Felly pan mae'n deffro'n y bore ddim yn teimlo'n dda. Sdim ots, mae'n llawenhau. Pan mae'n deffro'n y bore mae problemau yn y gwaith. Sdim ots, mae'n llawenhau. Pam? Mae ganddo fe lawenydd dyfnach. Pellgyrhaeddol, mae'n dragwyddol, mae llawenydd y Cristion ar lefel uwch, mae'n llawenydd gan fod ganddo Meseia. Gai ofyn i chi, a fyddwch chi yn llawenhau gyda'i bobl? A ydych chi wedi bod at yr Iesu? Nid a ydych chi yn grefyddol. Nid a ydych chi yn efengylaidd. A oes na gras yn eich bywyd chi. A oes na waith wedi digwydd yn eich bywyd chi. A oes ydi feirwch wedi digwydd. A oes rhodd o ffydd wedi cael ei rhoi i chi. A ydych chi wedi bod at y groes. Neu mae'n cwestiwn arall. A yw Iesu Grist yn bopeth i chi? A i fe yw eich llawenydd chi? Dyna yw llawenydd y salmydd. Ac os felly, llawenhewch o'r newydd a gweddiwch y bydd nerth yr un yma, y Meseia yn dod ac yn rhyddhau mwy o geithion.
Ond os nad ydych chi wedi bod, yna dewch ato. Dewch at y groes. Dewch at yr arglwydd Iesu Grist. Yr ynfyd a ddywedodd, y ffwl a ddywedodd yn ei galon nid oes un Duw. Ymlygrasant, ffieddwaith awnaethant. Nid oes awneil ddaioni, ond i orffen. Pwy a ddyri a chawdwriaeth i Israel o Seion pan ddychwelo'r arglwydd gaeth ddiwed ei bobl, yr ymhyfrydau Jacob ac y llawenha Israel. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras, ni yn diolch i ti am dy air, ond i ni yn diolch i ti am dy fab, yr arglwydd Iesu Grist, a'i fod wedi dod i rhyddhau y ceithion o'i caethiwed. Tyrd felly gweithio ni'n plith, clod i ddenw. Ni'n gofyn hyn o trenw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 103. 103 mi dafla maich oddi ar fy ngwar. 103 gyda sefyll i'w chanu. A nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.